Элькунысьтымы йӧскалык лыдӟиськонниын кылысь кылэ берыктэм литературалэн чотэз шӧдскымон ик. Тодмо кунгож сьӧр но кун классикъёслэсь ужъёссэс туннэ удмурт кылын лыдӟыны луэ. Кулэяськисьёсыз но удмурт кылэ берыктэм литературалы тырмо, шуо лыдӟиськонниысь ӧнерчиос. Соин берыктон ужлы но берыктэм литературалы саклык вылӥын. Кылсярысь, берыктон ужен тыршисьёслэсь ӧнер праздниксэс лыдӟиськонниын адӟытонэн пусйизы. Та выль книгаос вӧзын ик пуктэмын вужъёсыз, соос берыктэмын 30-тӥ аръёсы. Маин соос тунсыкоесь? Кытӥяз асьмелэн пальпотонмы но потоз дыр со книгаосты адӟыса. Тани, шуом, Лермонтовлэн «Герой нашего времени» книгаез асьме вакытысь герой шуыса берыктэмын. И сое азьло озьы ик вераськиськомы вал ук. Куронъёс зэм но воштӥськизы, улон интыяз уг сылы ук. Берыктӥсь одно ик ачиз мед гожъялоз, и мед со тодоз, кинэ берыктэ, и ассэ но тодэ. Тани Герд кыӵе зол берыктӥз Ашальчи Окилэсь удмурт кылын гожтэм чуръёссэ ӟуч кылэ. И сое лыдӟоно, ӟуч адями гожтӥз шуыса. Вот со уже самой вылӥ, шуом, лобӟонэз авторлэн. И переводчик котьку мед луоз со автор. Озьы ке но, шонер но усто гожъяськем уз юртты берыктон ужын, ачиз берыктӥсь лулпуш ласянь дась ӧз ке лу. Мукет авторлэсь пуш дуннезэ валаны ваньмызлы сётэмын ӧвӧл. Вот ку лулъёс тупало, соку уд учкиськы ни, мон тани ужасько драматургия, проза, поэзия жанръёсын. Мон жанръёсты ноку но уг учкиськы. Мыным кулэ адямилэн пуш дуннеез. Вот со пуш дуннеез монэ пыртэ ке пушказ, мынам отчы пыреме ке потэ, соку уж пӧрме. Зэмос профессионалъёсын кылысь кылэ берыктэм литература анай кылын гожтэмезлэсь номырин уг висъяськы. Соин лыдӟиськонниын ки улады шедиз ке берыктэм произведение, эн кышкатске солэсь, одно ик эскере лыдӟыса. Пётр Пушкин, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал.